Everyone, welcome back to my channel. Phung kaham jotono no. Same routine, tini bo dati dati no ma bachakha. Because of tamo hwnba chwrai to aswk long time thwi tongya. Aboni bagwi dati ma bachakha hwnkha tei ani husband bo dati bachakha tini khe. Every time to dati bachao. Tini khe dati. Tamo ba aboni ukologo kaisa kok ekdom mwnwi abo kothok tongo. Hwnkhe o swkango chwng ang para kwchamo thango do, hwnkhe aboni se swkang muitu kaisa tongo. Ta muitu no chaliya sogwi thangkha, sogwi nosto wng thangkha ta, sai manliya. Hwnkhe aboni bagwi teibo tini specially muitu paina bagwi simi bazaro thangkha phungo, hwnkhe muitu no twi haikha chana hinwi no songwi. Hwnkhe abono no ang tabuk kok songnani ready khai tono. Swkang puila muitu no tamo alu hwnwi twi kutung rwui chomwi tongkha swkang. Hwnkhe aboni pore tabuk songnani bagwi ready, moso rok jotono tiyar wngjak. Hwnkhe borok bo jotono jar jar chaui duty thana nango. Hwnkhe aboni bagwi hwnkhe cherai bo bachajak no. Hwnkhe cherai bwsano bamjak bono ani bwsai. Hwnkhe tabuk borok mai chabai hokobai khe hwnkhe ang teisa kam rok kisa khaina rwna hinwi tongo. Borok thangbaikha hwnkhe chwng kwnaino buma bwsa simi se wnglaijago nai. Sari gesa borok bai tei malailiya. Hwnkhe tabuk mui songranai swkang. Hwnkhe ang bono tabuk sombar rwi paigwrakha, mojikha tabuk kisa. Hwnkhe wngko tamoni sanai, mo taste, mo muini taste, chini Tiprasani mui taste, chwng simino saimano obo hai bwswk kothok mui. Hwnkhe so belaino kothok, hwnkhe muitu rok songna hwnkhe kisa moso kolom, berma rok kisa kolom wngna nango, hwnkhe se muitu mui rok thogo. Hwnkhe malya rok teisa taste rok alada wngwi thango ta. Hwnkhe so obo to only Tiprasa no saimano, obo hai mui rok bwswk kothok khe songna rwng chwng bwswk khe. Hwnkhe tai buini dophani borok rok to songwi da chana rwng rwngya, abo to ang siya. Hai phano je ang uansukma tei hwnkhe chini Tiprasa simi no kothok khe songna rwngna hinwi uansugo omtwi hai mui rok no. Chwng tai oino mui songna rwngya phano. Chwng bo mui borok rok hwnkhe ekdom taste kheno songna rwngo. Only abo Tiprasa simi no feelings khai mano je bwswk thok omtwi hai mui rok. Norok bo chajak kha hwnkhe comment khai di, sa di bwswk norok muitu rok cha tei bwtwi hai khe thokjak. Ma khugwi manjak. Aboni bagwi bed rogo tonani kirio, biyang biyang bachaui rok da kwlai tongno hinwi hwnkhe kunu kam rok se khairakya. Kam khe kwbangma khaijaknai tongo nogo ba. Daily ni si paiya hai kam. Chwraini ri suna rok tongkho, obono tongkho hwnkhe. Nogo tongnai rok bo jotono okhor thangbai kha. Hwnkhe ba kwnwi ni kwnwi wngjak kha bwsa bai. Sarigwi asa tai nokni borok rok bai mas malai lai glak. Abono ta daily routine, abono daily no. Hwnkhe nokni bwskango daily no omtwi khe vlog ha khaiwi time pass kok rok omtwi khe saima tongo, seleo bor nango saichung saichung. Actually tai kaisa kok sana muchungwi tongkha. Sama da jano saya da jano obo kisa ma uansugo. Actually koyek jona abo sinijak no, sinijak bo ya sanai tongo, mane YouTube khai siya rok khai hinwi sao. Mane bo kogo sogwi khe abo mane YouTube khai video khai jara uneducated na lekha pora kwrwi rok simi da vlog rok khai. Ang bono question khaina muchungo, nwng nai tong nani video? Kunu wngjakya ang hai phano. Khwnadi, amtwi hai khe bono chikon khe tola o down down uansukdi. Nwng nini position o nwng thik no. Tai ang bo, tai bui bo kwbangma YouTube rogo video khainai, aborokno bo nwng amtwi ta sadi. Bui sakha khe nwng romwi tikhlai bo bujagano. Bujikkha? Amtwi hai kunu dino sadi, nwng porijak lekha gwnang no, sijak nukjak no, amtwi hai kok sai mwchangya. Nwng ano chajakya phano wng tongdi, ang abono naina thangya. Je truth, abono no kok ma sao ang. Amtwi hai khe bono phano ta sadi. Hwnkhe ang bo ani life tongo, ang bo aswk siya koya, lekha porijak nukjak sijak no, nwng bo sai mano, jotono sai mano, haiya da? Hwnkhe tei kaisa sana muchung phiro, nwng bo nini do nini YouTube rogo interest kwrwi na, nwng khaiya wngna, nini oino income tongna, ang sao. Hwnkhe aboni se swkang bo, mane, ang bumung to mention khailiya do nini, hwnkhe aboni se swkang bo sajak, mane, onek bar no saka, YouTube khai income bwswk man, ari kwpal ang bwswk man maya, abo ang nono sana thangya. Ang ani saichung bul rok nangkha khe video rok khaio, khe social media rogo ang connect tongna muchungo, aboni bagwi ang video rok khaijago, vlog rok khaio, amtwi hai. ani life bai se ang problem kwrwi, hwnkhe ang ani life bai se ang happy, hwnkhe nwng le sanai sobo ba, he da? Nwng bo mankha hwnkhe nwng bo khai di. Je ta sadi YouTube no sawi income khai chanani, life bo bwswk thanani, amtwi hai khe question ta khai di nwng ano. Amtwi hai hinkhe kwbangma YouTuber kotor kotor tongo, nwng borok bai wngkha jobab rwjagano. So next time amtwi hai ta sadi. Tabuk bo ang saimano nwng ani video nai tongkha na hinwi, mwnwi ya tong na, jolijagwi ya tong, ang abo sana thangya. Khe nono ang warning bo riya. Just ang nono sasini se sao, buini amtwi hai ta sadi hinwi. Jotoni life tongo, jotono amtwi hai khe tongna muchungo. Hinkhe buini life bai nwng sanai to nini kunu dorkar kwrwi ble na. Abono kisa sa ang sai rwkha ta short. Bujina khe bujidi nwng wngkha. Chaya rok nangjak khe ba nini abo nini upore depend khaio. Aswk sana muchungo. Amtwi rok sing tongo bo naidi. Nokni borok rok thang pai bai kha. Again tabuk khe bwsa bai kwnwi wngjago kha. Nini ai thang tongmani nahari. Bo bai tei pailiya salpa khe, "Ei, kwlaiya no, mamma."